Den cuadro cu mi kier papia un rato di Departamento di Infrastructura y Planificacion, DIP, cu manera a wordo menciona tabata tin cierto tareanan ta wordo haci internamente awor akinan y nos a tuma nota cu na nos ministerio aki na Bestuurskantoor desde cu a sali e noticia cu e director temporalmente no ta na trabou, nos ta haya un avalancha di personanan cu ta bin aki of cu ta yama pa pidi pa nos yuda pa nan haya nan tereno of pa nan peticion pa tereno wordo agilisa. Y mi ta comprende con dificil e ta ora cu bay haci un peticion hopi aña pasa y e no wordo atendi cune. Mi ta comprende e frustracion cu ta bin di esaki, pero mi kier bisa si cu na mi ministerio nos no por haci e milagernan ey tampoco. Nos tin un decision ya di algun aña pasá, di desde aña 2020, kaminda ku a traspasá e outoridat pa loke ta trata otorgamentu di tereno na e direksi, na e direktor òf direktor suplente, na un tim di kuater persona ku ta enkargá ku esaki. Pues nos ke pidi pasenshi na tur esnan ku ta wardando awor aki nan e énfasis ta pa nan eliminá tur e atrasonan ku tin na dep pa esnan ku a hasi nan petishon por haya un kontesta riba nan petishon. Esei ta e eksigensia ku gobièrnu a pone. Nos no por bai tuma desishon ken si ta haya, ken no ta haya. Nos no por tuma un desishon tampoko ken tin ku haya promé ku otro. Tur esei ta kontra regla, kontra maneho, pero si nos eksigensia ta ku e atraso ku tin mester wòrdu eliminá i esnan ku a hasi un petishon sea pa tereno, pa kambio di uso, pa prolongashon, etc. Tin derecho di haya un kontesta i nan tin ku haya un kontesta lihé. E meta ta tambe pa a traves di dep nos sostené i stimulá e desaroyo ku ta nesesario akinan na Aruba i klaro si bo tin hopi trabou atrasá e no ta logra i p'esei awor akinan nos énfasis ta riba esei, eliminá e atrasonan mas tantu ku ta posibel pa asina por sigui traha i krea e desaroyo ku nos tur ta buskando. Mi a haña vários pregunta over di investigashonnan. E úniko investigashon bo por bisa ainda andando den den dip, un investigashon eksterno andando den dip, ta over di e tema di Cerro Colorado. No tin investigashon penal mas den dip, esei nos a tuma nota di Ministerio Públiko, pero sí tin un investigashon sí forénsiko andando ainda, e úniko ta over di Cerro Colorado. E ta un investigashon ku a wòrdu pidí ya promé ku mi tempu, el a wòrdu pidí dor di èks minister Marisol Lopez Tromp e tempu ei, pa sa eksaktamente kennan ta biba eiden, kennan ta doño di kasnan eiden, pasobra tin hopi hende ku ta biba den kasnan na Cerro Colorado, a drecha kas, pero no tin e título pa nan ta bibando den e kas i esaki ta un investigashon despues ku ta andando i nos lo sigui enfoká riba esaki i una bes ku e investigashon ta kla lo bai tambe den diálogo ku tur esnan ku ta bibando ilegalmente einanan pa mira kon ta hasi pa drecha e situashon aki. Ademas tin hopi petishon di siudadanonan ku kier un kas òf un tereno den Cerro Colorado, tur esaki mester warda riba e investigashon forénsiko. Una bes e investigashon aki keda kla, ojalá e keda kla pronto, E ora bo por bisa ku e etapa, e kapítulo, e episodionan di investigashonnan eksterno den dip ta trai lomba i por sigui traha na futuro i enfoká riba e kosnan positivo.